Итак, сегодня наша юбилятке 8 лет. Сегодня Катеньке, нашей большой девочке, белобрысой такой в Катманду, в городе Катманду. Вот мама это виновата всего этого процесса. А вот тут за окном у нас Катманду. То есть вот там даже есть такие, такой очень образ. Ой, мам, я здесь есть коса. Вот это Катманду, да. И вот Катеньку поздравляет, с днем рождения поздравляет ее папа. Вот он. Мама. Мама. Майя. Надя. И Аня. Поздравляем с днем рождения нашу дорогую Катеньку. Я ждала вам там придурок. Ручного фузура. Чексона. Тут написано Чексона. Не верь глазам своим, верь ушам своим. Мама Майкл Джексон называйся. Не знаю, да. Я. Назвался Майкл Джексон. Так, але тут даже Джексона не мало. А он есть в тем. Америка. А можно тут записать до птички и тогда где Майкл Джексон? Туда. Не Майкл Джексон. Котенок уже красивый. Где этот презент? Сгубился презент. Ура! Катька получила целый ящик. Вау! Да, интересно, интересно. Ну, может, оставим ее? Нет, давай разом. Ну, давай. Давайте пошли.
ale... Итак. О, боже. Мама. О, боже. Опа. Что это? О. Дика. Так, все мужики у нас уже есть. Для красоты и творчества. А это что, шминка? О, боже. Вот это будет это. Почекай, почекай. Так, сейчас вот такая. О, нет, нет, нет. Дом мне. Так, шоколада у нас есть. Зобач, на обрезку не сам звука кратки. Пастелова. Пастелова. Что значит пастелова? Ну ты же специально. Еще одна. Вот он так, наверное, интересно. И так это просто. Наклейки! А наклейки, это татуажи. Да, татуированные бабочками будут. Девчоночки. Вот Наденька тут здесь по это самое пожирует. Боже, ты так уколол. Кто ты такой хитрый такой? А распакуй до конца. А что это есть? Ух ты! Это так у меня! Так. Еще одна! Пойду за бабка! А сколько лежит эта бабка? А, тоже бабка. Да, шкарбанку. Много. Много. Чипсы. Чипсы. Глина. Глина, прочитай.
Yo, Queen. Yo, Kiwi. По-хінську. Ага, почитай по-хінську. Благодарю, дівчонки. Вони тяжкі. То є скачинка Моделіна. Моделіна. Пластилина. Моделіна і пластилина. Моделіна, я буду спати, я пішла А Моделіна, а пластилина зробила. Але Моделіна. Хто є? Да. О, а я морковку візу. А то саме здорове, не тільки в середне слово, а то саме морковки здорово. На здорове кроліку теж. Є, три морковки. Три морковки, боже мой. Морковки, На, кушай. Батони. Ну там мы заинтересованы, то что такое за так. Шотечка. Шотечка. А, это для меня. А что такое? А то есть, что ты хочешь бежишь и прыскаешь до бузи. Она от свежа отдых. Не от свежа. Морковку. Пробуй. Ну нет, старейка. Может, что подхожешь? Нет. Еще что? Окей, это пробовка. Вот, начни. Там можно и сюда, и по спуделке классно, можно и поскладывать. Иди сюда сначала. Эй, я цапла. Давайте. Ой, еще одна. Ух ты, еще одна. А может так сделаем? А я сюда машу что?
там, сумки там оббілені. Ми діти там п'ять, де маски, діти ж мають ми. Та там інна маска. Ага. Спробуй, папа. А то вкуснее, но это тоже сладко. Ten prezent i będziemy oglądać, co to jest, patrzeć, a
були достатні, а якщо якусь скоро, просто не розв'язка. Бере за добре, щоб зашкалувати кожен день. Що ж не змістиш? Дай, дай, постой. Що ж там, що ж ми так зробили? Ще одна, одна пара. Ну что такое?
Kulki.
Nie, żeby go teraz zrobić. Ja nie teraz. Zobacz, pokaż. Widzisz? Co tam jest? Jeden otwarty, drugi nie. Nie, to jest... On się otworzył. Dawaj. O, jeśli by mocno wrzucić ścianę, to on się rozpęknie się? O, tak, sformujmy. Oj, bączek do kręcenia, chodź. Dawaj bączek. Dawaj bączek do kręcenia. Czemu do kręcenia? No te kulki, może to są cukierki. To są cukierki. No, no to cukierki. Tylko na sobie.
napijmy się z tym. No i nie, nie, tylko mam. Włączyliśmy znowu. Jest, skończyło. Teraz wzięliśmy z Kacią. Chodź, Kacia, tutaj. Chodź. Wzięliśmy z Kacią takie opakowanie, kupiliśmy. I tam takie kulki były, takie dziwne, małe kuleczki. I teraz daliśmy je do wody i one mają rzekomo spuchnąć. Od tam ten, jeszcze skorpion jest. Dziwnie to wygląda dość. Puchną jakoś tak. Praktycznie nie widać zbytnio. Krabik robi się też włosisty. No on się robi włosisty, ale nie puchnie. Co to znaczy nie puchnie? Nie zwiększa się. Co to? Najbardziej rosną czarne kółki. Czarne. A co to znaczy puchną? No mówię ci, zwiększa się. Ot, ta się zwiększyła. One były takie suche, małe kulki. A teraz trochę się powoli zmniejszałam. I kolor trochę nawet zmieniałam. A czarne najszybciej rosną. Już to mówiliśmy. Wyłączać? No. Nic nie robić. Nikt nie każe nic robić. Ono ma tak być. Powoli. A krabik dziwnie spuchł. Nie krabik, Kadzia, to jest skorpion. Skorpion. Skorpion, nie krab. Wygląda jakoś tak dziwnie spuch. Że już wygląda dziwnie. No, dziwnie. Podobno trzeba poczekać. Chodź tutaj, tutaj stoisz. Podobno trzeba poczekać 8 godzin i one mają spuchnąć takie kuleczki, takie duże kuleczki. I będziemy. I nie wiem, mamie, to dlaczego. Widzę. Fajnie. Proszę zostawiać włączoną kamerę. Hamburger? Nie wiem. To jest hamburger z hot dogiem, kiełbaską i
Шампунга. Шампунга. Pamiętasz, co tu jest? Kurczak, czy kiełbaska, czy majonez? Majonez? A gdzie? O, skończył się majonez. No to co, pani z tego coś zamówiła? Zamówiła. Nie, dziękuję, dziękuję. Mam najpierw też. Najlepsze. Thank you.
Oh,
oznacza, że się nie bałem, że się ona wkłada. Hej! Stop!
Я все равно не кушаю.